Ar ôl gwanwyn dipyn oerach na'r arfer leni, tydi blodau ddim wedi bod ar ei gorau. Ond o'r diwedd mae'r hael di ymddangos a mae sioe i'r haf ar fin cychwyn, a mae yna sioe a hanner ymlaen i heddiw. Dwi wedi dod i ardd Touchwood yn Cila ger Abertawe i weld casgliad o flodau'r Sipsi. Mae Carrie Thomas yn berchen ar yr unig ddau gasgliad swyddogol o flodau'r Sipsi ym Mhrydain gyfan. Mae'n arbenigo mewn croesi bridiau gwahanol o'r blodau i greu rhywogaethau newydd. A dwi wedi dod i gyfarfod ei ffrind Jean Oliver, sy'n gwario lot fawr o'i hamser yma yn yr ardd ac sydd hefyd yn dipyn o arbenigwraig ar y blodau ei hun. Wel, mae yna lot o wahanol fathau o flodau yma'n does, ond mae yna lot o aquilegias. So, chi'n gallu deud rhywbeth wrthyn ni am blodyn y Sipsiwn? Blodyn y Sipsiwn yw un o'r enwau Cymraeg. Cap mae'n gi byddwn ni'n galw fe. Mae rai yn galw fe troed yr erir, neu troed y glomen. Aquilegia enw Lladin yn meddwl erir, a enw arall yw'r colymfain. Enw Lladin yn meddwl colomen. Ac ers faint mae Carrie wedi bod yn tyfu aquilegias? 10 mlynedd ar 20. Mae cynnodd o'n i nhw yn yr ardd. Os posib prynu planhigion Carrie hefyd? Os, allwch chi barnu nhw o flaen y tŷ yma. Mae'n dod i planhigion mas ar y wal a pot fach i ddylach pres neu charian i dalu amdani nhw. Hefyd, gallwch chi barnu planhigion neu hadau ar y we. Mae yna lot fawr o wahanol fathau aquilegias yma, does. Ni'n cael mynd i weld chi wedi bod yn mwy arnyn nhw. Mae yna gymaint o fan o liwiau. Mae yna'n hyfryd. Be sy'n digwydd yma'n un te? Wel, un o'r gwyliau yw hwn. Mae Carrie wedi casglu'r hadau. Wedi plynu nhw, fel ych chi'n gweld yn y tŷ gwydr. A wedyn unwaith maen nhw'n dod yn ddigon o faint, mae'n plynu nhw mas. Planigion lenni ydy'r rhain? Planigion lenni ydy'r rhain wedi dechrau'r flwyddyn. Oedd rheina yr un peth â hyn flwyddyn yn ôl. So blwyddyn mae rhain wedi tyfu, a maen nhw wedi dod i hwnna. O, maen nhw'n hyfryd o'i gilydd fel hyn, dydyn? Mae lliwiau pert. A mae lot mwyl ar fan hyn hefyd, dwi? Mae lot mae'i weld os. O, mae'r un wen fechan e'n del. Wel, o'n i'n sôn am y galomen. Chi'n gallu gweld? Oh, wel ie. 5 o'n nhw'n gwnebu gilydd. Mae 5 o'n nhw'n cael chat fach. Ond oh, anale mae'r un nhw wedi dod yn dy fe. Mae enghraifft arbennig o gwaith Carrie. Does dim blodyn melyn aquilegia yn y wlad yma. Mae wedi bod wrthi ys 6 mlynedd yn trial cael y melyn yma. Mae bron bod yna, dim ond tymau bach o ryw binc fanna, ond mae e'n melyn bendigedig.